How to open a PayPal account gipako na·simangna da step by step anga na·simangna tariatgen aro indakemingna maidake Facebook-ni, YouTube-ni tangkako maidake withdraw ka·na man·gen US dollar-ko. Na·simangna niangbone, anga na·simang step by step mesokanggen. Angba Chrome browser-chi angbo. Chrome browser-chi angni ja·mano create a personal or business account gipachi angbo, ko step-o first website man·gipao. Ni ja·mano ian individual account ong·jawa, an·chingni business-na ong·gen, business account-o go next ka·bo. Next ka·ani ja·mano PayPal account gipa nakatgen. Iano Gmail ID number on·bo, Gmail ID on·bo. ID on·ani ja·mano, Gmail ID on·ani ja·mano submit ka·atbo. Submit ka·atani ja·mano passport taribo. An·tang passport taribo. Jedakode na·simang an·tang gisik ra·na grika. Ano example-na mesokatenga. Capital letter aro number aro indakemingna ABCD dakgiparangko donna nanggen. Example-na na·simangna mesokatenga anga passport-ni gimin. Ia kai indake. Na·simang iako ja·rikna man·gen, ua indakeba. Aro indakeming dingtang mancha an·tangni idea gita donna man·gen. Aro next step-de uano next dakatbo. Next dakani ja·mano na·simangna ino next process ong·gen, submit ka·atbo iko. Submit ka·ani ja·mano business types-ni nakatane. Nora an·chingni individual nakatgene, individual. Describe your business-ni agana an·chingni individual-ko no step-o, individual-ko on·bo. Individual on·ani ja·mano no purpose nakatgene. No skanggipa nange no maini gimin no nama skanggipa an·chingni advertise service-ko on·na nanggen. Advertise code-ko on·ani ja·mano an·chingde iano da·ode 901 gipako on·bojokne. 901, P0901 gipako on·bo. Financial service gipako. Aro indakemingna ino an·tangni PAN card number-ko on·bo. PAN number-ko on·a ja·mano aro uni ka·mande PAN card-ni biming gita bimingko on·skabo. Aro indakeming nange website no store-rangni website donga ong·ode, iniba website-koba gapatna man·a ua ka·mano. Indakode nangja. On·a skode on·na man·a. Indakeming submit ka·ani ja·mano ua indake next time nakatgen. Nire personal information business-ni nangeko on·bo. Mamung ong·ja, kenaba nangja. Personal business-ni information address-ko on·bono. Ni ja·mano no contact number last on·bo. Aro US dollar-kode US dollar-ni donaibo. Donani ja·mano personal address on·ani ja·mano ua indake nakatgen. Nang·na Gmail ge·sa sokanggen. Gmail-chi re·ange uikona verify ka·na nanggen ne. Nang·ni Gmail-ko verify ka·na nanggen. Ia kai indake Gmail-ko open ka·jokno. Ia indake nakatgen. Ia kai. Verify your identity to get start. Verify now gipako nagen PayPal account-ni ian. Verify ka·atboko, verify ka·atan ja·mano, step-an ja·mano, raba next step na·simang nibagen. Verify ka·ani ja·mano no passport. Verify on·ani ja·mano nang·ni Gmail-chi incha Chrome browser-chi an ja·mano nang·ni Gmail aro passport-ko on·ani ja·mano indake nakatgene. No nakatan ja·mano incha three line-chi angbo, three line-ko sikdepetbo. Three line-chi sikdepetni pay and get gipako sikdepbone. Pay and get sikdepan ja·mano uanon bank and card gipako sikdeptaibo. Uani ja·mano indake nakataigenok. Uni ja·mano uan link your bank account gipa nakatgene. Ino sikdepbo. Ino sikdepani ja·mano ino IFSC code and account number-ko on·na nanggen ino. IFSC code aro account number-ko on·bo. On·ani ja·mano iko link-ko sikdepatbo. Ino verify ong·ani ja·mano indake interface nakatgen. Confirm your bank no nakatgene na·simangna 1.50 paisa indake na·simangna chipatgen. Uniko baitaba chipatgen, isong changgni ge·gni dake chipatgen. Uko nak fill up ka·atna nanggen ne. Nang·no example mesokatna, nang·ni bank status-de nibo, passbook-chi nike bank-o, anga indakemung mesokgen. Da·o na·simangna mesokatna, na·song niangbo, indake fill up ka·atnanggen ne. Net slow ong·e tisa sengbo. Ia, bank status-chi angni check ka·ani ja·mano indake nakatgen ne. Ia, 1.6, 1.15 dake nakatgen ne. Uko nu fill up ka·atnanggen. Kosakol 1.6, 1.16 dake uko fill up ka·atnanggen ne. Iano fill up ka·ani ja·mani nang·ni bank link ong·jok ne. Nu link ong·ani ja·mano da·ode nu ia indake nakatgen. Na·a iako check ka·e nina man·a. 1 ong·aha ne.